Assalamualaikum, aku Fani. Menu makan siang kali ini aku mau makan nasi padang. Nasi padangnya aku pakai lauk ayam panggang dan juga cumi. Dan di sini ada tahu jelotot dan minumnya es cendol Bandung. Kita mulai aja ya. Nah, ini kuah gulai nangkanya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayamnya imut-imut. Hmm. Cuminya kayak gini ya, diisi tahu. Agak kenyal-kenyal gitu. Mantap tahunya. Masih kenyal. Wah, aku makannya buru-buru banget. Ayam pakai cabai hijau. Tepung sampai copot. Alhamdulillah.